di ale gadang mengapa ganti jo kain hitam, bare kaki dan langkahkan badan rasona batulang ada tabuju di mungko palamina dan imau indah manjawe mato tapi ciang tangan balipe dendang baganti jorato tangi dan arosunti yang yang ame kadipakaikan karena daro bapisah kita bapisah sabalun basandi dan arobara sabali kampung kironya bara kapusaro. Di ale gadang mengapa ganti jo kain hitam, bare kaki dan langkahkan badan rasona batulang ada tabuju di mungko palamina dan imbau indah manjawe mato tapi ciang tangan balipe dendang baganti jorato tangi yang ame kadipakaikan karena daro bapisah kita bapisah sabalun basandian dan arobara sabali kampung kironya bara kapusaro.